Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Kaziranga Kohora Chandra Sing Rongpi pathu aklam along Karbi Sengkan Kimi ketalon along nelitum Karbi Anglong News apherangke Risan Ingti pen kahumri dam. Karbi Anglong arlo along tin mate ahavar tin along sitame Karbi ningkan kimi ketalon ason thakthaksi pini ladak Kohora Chandra Sing Rongpi pathu aklam along sitame Karbi Society a committee atum pen chepaturpi ponsi Karbi Sengkan Kimi talon ponlo. Tangte nelitum apherangke nangkelo lam arjan le langpon thulonang. Dak la non dak Karbi Sengkan Kimi along dak kulat kebi atum ta do, ladak labangso kulat kebi atum along sitame neli ke karjupe do pu lede kopipi si kecho amung longji ma, je Karbi atum kangthu kimung lahai sitame doji ma pu arjupon thulonang, lasi. Mule, nanglitum pedak pen ko-an ajai mek si non ke khela pu non pathu pu long pu non ko-ansi paparlo non? Nelitum pedak pen dak Kazi Ronghangpi pathu aklam rong arong, dak rongkep si do, pini nelitum dak Karbi Sengkan Kimi pu ketalon pen dak rongkep si arong asar rup asar, mekar sar atum pen chetong pen nelitum pedak dak kepathu angdeng abangke adap aphrang nelitum chikimo-et pen aphi nelitum non pathu angdeng abangke osomar arjan hi abang dak pan kelo lapen ke suki karting lapen non tibu ketheng pa teng mo laso dung ako nelitum kepathu ya do thu la. Kalang di. Tangte nanglitum labangso non laso program nanglitum non kedeng pon ke ko-an apharman si kedeng pon nanglitum? Itum penang abangke arnisi, pini arnisi pen moning program an. Masih deng. Deng. Tangte la nanglitum la ningkan ko-an kechoklo te la non abangke? Itum ini pura mote ningkan pho kechoklo. La non la ningkan kimi nanglitum dak, nanglitum a committee pen keseng pen keseng pen kechok abangke ningkan pho kechok. Kalang. Tangte nanglitum mo non phi kevang thuji aphan sitame nanglitum kopine akemang pon do thulang ma je thetan thetan ke kebi ponji aphan nanglitum? Oh, nelitum mene pu committee pen chingvai le he, non kevangji asengkan jongsi arnam jongsi rengdok rengni nangbi ma kechoklem chodam jongsi avarsai mesen pu jongsi non kevangji asengkan abang nelitum varklung aphan vanji pusi matha. Kalang di. Te nanglitum ladak la non nangli dak keklem mo mang nangli bang ka atu ke kilo. Neli president. Kalang di. Tangte pu alangliphan arjupon thunang yo. Oh, lam ti sinar dila. Ladak la Sengkan Kimi along nangli nangkedun, nangli ning ko-an arong labang aphan tharar aphan la Karbi Anglong kelang arong. Oh, aphrangsi kadokave aphan sitame Karbi Sengkan Kimi akardom pachirilo, kardom. Lasi pini ladak Kohora arat atum pen lapuson Karbi Sengkan Kimi katalon pen apot neli ning arongpik hangja lapen labangso katalon ajai mek sitame aningkanvang pen paphrang pon chetchet si pining sitame la aningkanvang pen pining masap o kengkam kimi kachejor ason kepaphrang pon bom katheklong pen apot ansosi aningkanvang pen apar ning arong thu muchotlo lapen ke piningve labangso alun kan amalin along ardi nangkepidunji aphan ilitum Karbi Anglong nongnam kachethang rup lunsepo Sar Bijoy Lekthe sitame vangji pu pen apotsi ako ning arong thu parpik anlo, la-an helo, kardom. Choro iklo nangliphan ente lasi kaprek aphan arjupon thunang. Non ke okorjang atum ko tibu ketheng. Lasi okorjang atum. Nang an nangkelang atum do la nangkelang atum an sitame neli karjupon the. Ha? Pu ani ma tu pojo pu la osomar ta do aja do kelang do. Dak mane Sengkan Kimi along nangkelang do nanglitum kopi nangkelang di pasi nanglitum hanghem nangkebar do no? Ani tha? La okorjang atum chesik ta noi la pathu atum an. Kalang di. Ko-an nangli ning arong labangso rat aphan pachini. Kalang di. Lason aningkanvang sitame lason dover nangji pusi pupu ma mate peningkan anta chokpu ma pusi. Oh, aningkanvang adover si kimi lo. Lason ke di. Oh. To, choro iklo ante pu kaprek atum le dam thunang yo. Inghan adong Langkaijan Golap Chandra Bey arong ingdeng phokep mate Siartalin ketalon ponji aphan chesik chedang pon. Lumbajong constituency keparlo Langkaijan Inghan adong Golap Chandra Bey arong ingdeng phokep mate Siartalin ketalon ponji aphan chesik chedang pon bomlo. Kedamtang 1973 aningkan karlitang Hemari Bey, Kania Bey, Sarthe Bey lapen Kania Hanse atum Lumding Road kilometer 24 pen vangsi Langkaijan ahavar kedoji aphan nanglanglo. Laso ateng pen 1974 aningkan pen Inghan adong pu amen chi-irsi Hemari Bey rong asar arpu chebatsi 1974 aningkan Thangthang niphai 14 arni rong nangsenglo. Laso ateng vangbomsi pining 2024 Thangthang niphai 14 arni anke ningkan 50 mate Sertalin asengkan an nangplengtanglo. Lasi inghan adong ningkan 50 mate Sertalin kechok ketalon ponji aphan rong isi chingvaisi pini Thangthang niphai 1, 2024 arni pen sai angdeng keklem pangcheng ponlo pusi chepatirpi pon atum pen lamthe pachini pon. Singhason Karbi Jutang Ateran pen ingdeng throk hen-up ahi ke-en kepadopon. Lakha 20 Singhason constituency keparlo Longkoi Bey arong along Serhubi Karcho mate hen-up ahi ketho mate Serhubi Karcho lake Karbi hamphang along isi jutang. Bangso ajutang lake hako pen kevangjir ahamphang along ningkan isek pen ephong kerimpon ajutang. Lasonsi sarsar atum pen kethanpon, labangso ajutang kangthur cheng abangphu lake Dor-ik Sarlongki lapen Harbimang Ejang atumsi ingthurponlo pusi thanpon. Nonpu-an sitame bangso ajutang kangthur ningkan isek pen kerimpon. Bangso ajutang kangthurpon along meiphu Jiren Teron, kongchunbang Puron Bey lapen ke kurusar Lunsepo atum pen chingrumsi jutang ateran tame pachunponlo. News Desk Report, Karbi Anglong News. Lo bahi ketho pulo lasi nanglitum Nimso asong pen, nanglitum labangso arni kat apot kopi puji? Kardom, neli pen Sami Rosmita Senapati. Pini anke ningkan kethom kechoklo. Ning arongpiklo, lason pachun thekpo. Ladak kekandun pen nang kosonsi kemathalo, mane kacharli kangtung. Lahai pen tong nang kekandun ma, ma kelangdun kangtung ma? Ning hang penlo. Mane aron ta kelangdunlo. Nangli pulo, mane ningkan thomlo pulo, labangso ningkan thom kedamtang asami nangli ladak lason mesen pen labangso akam along cherap chetodun arpu do ma? Ningkan kethomlo, pachokdun pining an. Ante na labangso along nangli kopi asai tong cherapdun bom ne? Ningkan vangsi kaprek ang ning long akleng sarpi. Pining abang ke? Pining abang ke ini kan. Han ningje dun thim hela, pini ningje thim he. Pini anke ningkan kethom kechoklo. Ning arongpiklo, lason pachun thekpo. Ladak kekandun pen nang kosonsi kemathalo, mane kacharli kangtung. Lahai pen tong nang kekandun ma, ma kelangdun kangtung ma? Ning hang penlo. Mane aron ta kelangdunlo. Nangli pulo, mane ningkan thomlo pulo, labangso ningkan thom kedamtang asami nangli ladak lason mesen pen labangso akam along cherap chetodun arpu do ma? Ningkan kethomlo, pachokdun pining an. Ante na labangso along nangli kopi asai tong cherapdun bom ne? Ningkan vangsi kaprek ang ning long akleng sarpi pusi pini do. Pining abang ke? Pining abang ke ini kan do.